Horasma di hamuna amanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan debata. Aha kabarta Arab dorohanami sude hamuna ka amanami khususna HKBP Kramat Jati di bagasan haipason dot lasni roha madohoti acara PHD seksi ama atong taparade majumolo rohatta adorang tapuka ibadah PHD ama martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 110 ayat 2. Sa
Tang Yang Mahita. Pinuji ma guarmu ale Tuhan debata marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Siala toktong diramoti hodo ngulu nami. Sia tiki tu tiki satu tiki nuaing. Tuhan dipaluaso hami laho marpungu mamuji pasangapun guarmu marhite ibadah PHD seksi ama sian HKBP Kramat Jati marhite live streaming. Tuhan diboto hodo aka amani huriam di dia nasida maringanan di bagas nasida manang napeak nasida di rumah sakit manang di pardalanan dope nasida le Tuhan alani ramoti nasida jala pasu-pasu ma ulaun PHD seksi ama di tonga-tonga ni huriamon. Hodo namian di tonga-tonga nami sude aka pangulan nagok tiki dot aka parhobas marhite tim IT dot musik song leaders asa sude mardalan dot denggan tarpuji maguarmu saliling nilingna tangihon ma tangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatan ni debata nagabe epistel dihita di Bornginon ima tarsurat sian buku Rom 12 mamuka maisian ayat 17 saat rodi tu ayat 20 sada marsika soring mahita macahasa ta mulai ma unang balosok kamu najat aloni najat rikoti hamuma nadenggan dijoloni halak salhutna Molo tarbahen itap na tarpatupa hamu tiop hamu madami maradopon halak saluhutna. Hamu akka nahinaholongan unak kamu marlulu pasat tamuma rimasi tu debata ay tarsurak do diaudo pamaloson au pe mamaloson nina Tuhani. Ope cupa male musum lehon ibana mangan. Cupa mawas ibana painum. Ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna. Anggo dibaheko songoni. Unang ma taluho dibahen hajahaton. Alay taluhon ma hajahatoni marhite-hite nadenggan ima sahatna. Martua ma natumangihon hata ni debata jala naupepsa. Amin. Tapuji matu hatta marhite maredde hita sian buku edde nomor 815 ayat 3. Tapasada marohata martangi yang mahita. Ali debata manamina marhabangsa di Banua Gijang, mauliate mali Tuhan di pasat rohanami tuho, alani saluhu taka asin roham, doh denggen di basam na dipakilalahon rohanami, marhite parpunguan nami apala di Bornginon, terlumobi ma di PHD ama apala di Tikion. Ale emang para si roha, na di bagasa Tikion namar PHD do hami,
do aka ama nadong di HKBP Keramat Jation. Homa Tuhan nama masu-masu saluhut aka ruas ama nadong di HKBP Keramat Jation marhite patanakon hatani debata apalagi tikyon marhite hatani debata nanaing pinatol has ni naposom saya tanakma hatami jalamian di bagasan rohani saluhut ama nadong di HKBP Keramat Jation di bagasa tikyo pele Tuhan di bawah kami do di bagasa tangiang ima saluhut aka ruas ama na di bagasan parkarejoan na mangihuton PHD apalagi tikyon dohot na mangihuton marhite aka na di bagas song-songoni aka na di rumah sakit manang aka na di pardalanan saya pasu-pasu masalut nasi dale Tuhan terlubobi ma na di bagasan parkarejoan nomor 33 na di kantor na di bagasan pardalanan di dia penasida Tuhan aka amanamion maringanan. Sai pasu-pasu manasida Tuhan padau ma aka mara terlumobi ma di bagasan tikyon di bagasan pandemi COVID-10 sia. Sai padau ma Tuhan aka amanamion sian sude aka marai. Sai padau ma sian aka sahit asa di bagasan hahipason aka ama dinalaho mangulului ngulu-ngulu marhite aka karejona sidabe ale amang para siroha suang-songoni nang aka ama songon kepala rumah tangga sai pasu-pasu ma nasida asa maniruho songon ulu ni huriai song-songoni nang aka ama ulu ni rumah tangga songon malim di tonga-tonga ni keluarga dinalaho mengajar-ajari aka ianakon song-songoni rap do aka ina laho madalani keluargai do denggan ale amang para siroha di bagasan tikyon tongod do pehami di bagasan pandemi COVID-10 sia nangpe di kota Jakartaon songon ngalamoru beali Tuhan aka na terkonfirmasi COVID-10 sia alai unang matuhan binahen ni moru aka bilangan ni na terkonfirmasi Gabeleas rohani aka ruas ni huriam lau menjaga protokol kesehatan. Alai sai paingot-ingot matuhan aka ruas ni huriam asa lam togu nasida di nama jaga kesehatan di nama ngulahon tolu ima nama muri tangan memakai masker song-songoni na menjauhi aka hari buron asa marhitei mali Tuhan parsidohot ma aka ruas ni huriam dinalaho memutuskan ima mata rantai penularan COVID-10 siaon. Alemang para siroha di bagasat tangyangon buanon nami do nang aka ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton na dirawat di bagas na dirawat di rumah sakit suang-songoni na terkonfirmasi COVID na isolasi mandiri dohot di dia penasida Tuhan maringanan bonon nami ma di bagasat tangyangon ima situa Esther Siregar Yuliana boru Sitohang situa LRR boru Sormin Nyonya Nenggulan boru Gultom Tabita Septiani situa Besi Dauruk Nyonya Munte boru Raja Guguk Nyonya Pajaitan boru Silalahi Sopar Pajaitan Nyonya Tabunan boru Nenggulan keluarga Manalu boru Silaban keluarga J. Siahan boru Simajutak, J. Sipayung, Nyonya J. Sipayung boru Simajutak, Stephen Sipayung, Kikis Sipayung, Marta boru Tabubolon, Martin Manurung, Lumongga Hasibuan, Fiesti boru Sianturi, TN Sitorus, BMP Marpaung, J. Sianipar boru Silalahi, K. Marpaung, Denis Hasibuan, Nyonya Siahan boru Tabubolon, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sirait boru Sitorus, Mutiarawati boru Lubang Gaul, Martin Yansen Simanukalit, Nyonya Sintua Simamora boru Aritodang, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Marbun, C. Tabunan, RS Pardede, Nyonya Situa D. Situmorang boru Manurung, Yohanes Situmorang, Nyonya Situmorang Melsa boru Situmeang, Nyonya Panggabean boru Tagalung, Nyonya Purba boru Silaban, Nyonya Gultom boru Tabunan, Haludang boru Siregar, Nyonya SBP Siregar boru Siaan, Christian Erikson Simanukalit, David Nenggolan, Maria Valentina boru Siringoringo,
Nyonya Simamora situa haburu malau, Apriani boru 5 jutak, Judit boru 5 jutak, Nyonya MT Tabunan boru 5 jutak, Jessica boru marbun, TP Aritonang, Nyonya GP Simatupang boru sinaga, Nyonya Tinabunan boru Simamora, Johannes Sirait, Hasim Bolon, Kasita boru marpaung, P Lubang Gaul, Nyonya Lubang Gaul boru tobing, dohot sudema Tuhan aka ruas ni huriam, na di bagasan parsahiton. Ale amang para siroha, sayhoma Tuhan nama jama pamatang ni aka ruas ni huriami na di bagasan parsahiton, para gogoy ma aka ubat, aka si panganon si inumon, perawatan dokter, dot saluhut nama yele Tuhan pasu-pasu, asa salut nai gabe parhiteammu, dinalaho mangalehon hahi pason, tuaka ruas ni huriam na di bagasan parsahitoni. Songsongoni pele Tuhan, nang di bagasan parsahiton yang go pamatangna, ale unang mapaloas marsahit nang todina, ale pargogoi matodina sidebe, asa say dungo na sida martangiang, laho marpakiribon gomos tuho, ay hodo silehon-lehon nasa dadinggan. Ale mang para siroha, di bagasan pandemi COVID-19 siaon, gurang do aka naaguan parkarejoan, aka naaguan pagomoan, songsongoni aka naaguan hosa, alania le Tuhan, say homa na majagay aka ruas ni huriam maka biru-birum, say lehon ma di aka ruas ni huriami, aka nasinakapan ni rohana sida, tarlubobi ma Tuhan, na laho mangalului parkarejoan di bagasan pandemion, ay songon na lamaul do ale Tuhan di bagasan tikyon lau mangalului parkarejoan, ale papos marohani aka ruas ni huriam, asa nang pe di bagasan hamaolo na pala di tikyon, ale na donganam mudo nasida Tuhan, laho mangalului parkarejoan na laho silehonomu tunasida di tiki naung binuhulmu. Songsongoni di aka ruas ni huriam na mangalului sirokap ni toddi, say hopa Tuhan na mangalehon jodo, mangalehon sirokap ni toddi nasida nasaha porsya untuk nasida no hobar tulomo ni roham, asa marlas ni roha nasida di bagasan ngoduon, nang tuaka salut aka ruas ni huriam, sian namet-met satu nama godang, aka ruas lansia, say hopa Tuhan na pargogoyhon nasida, disalut aka naniula, tarlubobi ma, di aka yanakon ni huriam na di bagasan parsikolan, nang pe di bagasa tikyon ale Tuhan, na marsikola dupe marhite parsikolan online, rasi patadong do rasa bosan, adong do hamalason naro tuaka yanakon ni huriam, aleho ma Tuhan na pargugoyhon, say lehon ma Tuhan dinasida hagugon lo marsiajar, asa salut nai makorhon hapistaran, jala dapot ma aka nasinita ni roha nasida. Alemang para siroha, martagiang dohami nang tuaka saluhut, aka pagula nagok tiki, nadong di nasaresot keramat jation, mulai sian inang paddita rasok nami inang paddita buru pangaribuan, inang paddita buru hasugian, inang paddita buru tabunan, inang bibel pro buru tauruk, songsongoni nang abang paddita 5 jutak na mangula di huria pagaran. Pasu-pasu ma aka pangula nagok tikimia le Tuhan na mangula na marmahani hami aka ruas ni huriam nadong di nasaresot keramat jation, selehon ma dinasida, songsongoni nang salut aka keluarga, ahi pason, hagogon, terlubobi ma di inang padita rasok nami, inang buru pangaribuan, na marmahani hami, na manguluhon rasot keramat jation, parsahalai, pake ma inanamyo na le Tuhan, dinalaho gabe ula-ulam, laho marmahani hami, lau patuduhon saluhut aka dalammu marhite nasida na marbarita nauli. Songsong nang salut aka parhalado ni huriam, aka situa wik, songsong nang saluhut nama Tuhan aka situa nadong di HKBP keramat jation, pake ma nasida Tuhan gabe ula-ulam, terlumobi ma dinalaho madala ni tohonan nasida, dinalaho marmahani aka ruas ni huriam nadong di wik, dinalaho majujui aka ruas ni huriam asa saitong di bagasan hati goran, say lehon ma Tuhan gajang ni umur, ahi pason, dohot pacarian nasiakui, asa margogo nasida, laho gabe ula-ulam. Alemang para siroha na pabakiton aka na martalenta, mauliate duduk rohanami, nangpe di bagasan pandemi COVID-19 siaon,
dipabakit ho do HP ale Tuhan aka ruas ni huriam na martalenta dinalaho mamake aka teknologi na adong di portibionon laho patari parhon barita nauli ima tim IT. Saya pasu-pasu masa luhut aka tim IT dinalaho gabe garda terdepan laho gabe ula-ulam mangurupi aka pangulan agok tikimi laho marbarita nauli alani Tuhan gabe boy masar baritam barita nauli tu aka ruas ni huriam ale amang para siroha godang dupe ale Tuhan na naing pinangido nami marhite tangiangon ale na porsea do kami ale Tuhan naung sikop do saluhut nai di jolom jala laho tu pahommu mai Tuhami ditiki naung binuhulmu digijang ni salu nai ale Tuhan pardo sada godang do hami badia doang goho ala ni ale Tuhan se sama saluhut aka dosa nami asa unang mangabati aka pasu-pasum na law ni lehommu Tuhami ganup marsada-sada jalo martangiang dot elele namion marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite bukuede nomor 22 ayat 2. Asi di rohama di hamu dot dame nasian Tuhan debata amata dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna amanami hatani debata nagabe ojahan di PHD ama ima tersurat di kitab Yohanes bidu sada ayat 40 satrodi itu ayat 50 sada hujahama sude turpukon di bagasan bahasa Indonesia. Pada keesokan harinya Yesus memutuskan untuk berangkat ke Galilea. Ia bertemu dengan Filipus dan berkata kepadanya, "Ikutlah aku." Filipus itu berasal dari Betsaida, kota Andreas dan Petrus. Filipus bertemu dengan Nathanael dan berkata kepadanya, "Kami telah menemukan dia yang disebut oleh Musa dalam kitab Taurat dan oleh para nabi, yaitu Yesus, anak Yusuf dari Nazaret." Kata Nathanael kepadanya, "Mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret?" Kata Filipus kepadanya, "Mari dan lihatlah." Yesus melihat Nathanael datang kepadanya, lalu berkata tentang dia, "Lihat, inilah seorang Israel sejati, tidak ada kepalsuan di dalamnya." Kata Nathanael kepadanya, "Bagaimana engkau mengenal aku?" Jawab Yesus kepadanya, "Sebelum Filipus memanggil engkau, aku telah melihat engkau di bawah pohon ara." Kata Nathanael kepadanya, "Rabi, engkau anak Allah, engkau raja orang Israel." Yesus menjawab katanya, "Karena aku berkata kepadamu, aku melihat engkau di bawah pohon ara, maka engkau percaya. Engkau akan melihat hal-hal yang lebih besar daripada itu." Lalu kata Yesus kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya engkau akan melihat langit terbuka
dan malaikat-malaikat Allah turun naik kepada anak manusia. Demikian bunyinya. Di hamuna amanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Ia turpukon bagian udut ni panjoni aka sisian na parjoloi. Dung tarjo si Johannes, si Andreas, dot si Petrus, bui mataida di ayat 25, 1:42. Marsogot nei dinan naing tu Galilea, jupang Tuhan Yesus ma ima si Filipus, nasian huta Betsaida. Gabe didok Tuhan Yesus ma tu ibana, hiuton ma au. Tung takas do pajoni tu si Filipus, marhiti padohan ni Tuhan Yesus si jala dioloi ibana do. Alai napajupang masih Filipus do si Nathanael, jala diarahon si Filipus do ibana asa dohot mangyuton Tuhan Yesus. Wado sikap manang reaksi si Nathanaelon. Sanga do ibana ganggu rohana ala didok huta haroroan ni Tuhan Yesus. Songon na maul do huroha tarjalo rohana sian Nasaret haroro ni Mesiasi. Alai didok si Filipus ma asa ibana sa diri ma marnida. Dungi cupang si Nathanael do dohot Tuhan Yesus didok Tuhan Yesus do tu ibana. Onma sada halak Israel nasitong naso marpangatsi di bagasan. Padohan ni Tuhan Yesus on ima sada penadaon penilaian taringot tu hadirion ni si Nathanael. Laos onma nama bain lam suku-sukun rohani si Nathanaelon. Ubay nagabe di sukun ibana musetu Tuhan Yesus. Si dia ditada hoau. Alai dia lusi Yesus ba ibana. Laos onma alus napa poson rohani si Nathanaelon. Tutudo Mesias naro didok Tuhan Yesus. Wida doho uju ditoruni hau araiho adorang sodijo si Filipus si dopeho. Nomor lapatan mai dada nasian si Filipus asa ditada Tuhan Yesus si Nathanael alai tung alana debatado ibana ubain na ditada ibana si Nathanaelon. Aiso hasuhatan hagogoon dohot parbinotoan ni debata. Alanima gabe di parhatutu si Nathanael do na Tuhan Yesus do Mesias naung di baga-bagahoni. Ay gabe di dok ibana do. Guru nami hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Laos disadari ma gabe sisian ni Yesus ma ibana. Laos di baga-bagahon Tuhan Yesus do nanaing idaun nasida dope aka pangulaon ni debata na asing na boy patuguhon haporsyaon nasida. Hamuna amanami amani huria. Ahado na boy taputik siyan hatorangani. Jala omma sada kesempatan dihita khususna hamuna aka ama mengevaluasi diri. Apakah takas nunga hutada Tuhani? Apakah takas nunga huiton ibana saliling au mangulu songon halak Kristen nau? Jala molo taida di turpuk Yohanes 15 ayat 10 nomi. Dada hamu mamili tahu, alai au do mamili tamu.
lapatanna dang alani hagogota gabe syuto Kristus ita. Alai ala asini rohani debata. Anugerah Tuhan diberikan kepada kita yang sungguh luar biasa. Dia panggil kita, dia pilih kita untuk menjadi pengikutnya yang setia tentunya. Naboi tabain refleksi di bagasa tikion na parjolo. 12 ma ditodo Tuhan Yesus nagabe sisianna. Jala asing ni si Judas Iskariot borhat donasida gabe apostel. Alai tutu dada hola nasida natarjo gabe songon akasisiani Tuhan Yesus. Alai do nak kita saluhutna. Hita akahala Kristen namarlapatan siuton Kristus. Pengikut Kristus ikon gabe sisiani Tuhan Yesus do. Ay bohama terbaik kita lamang iton ibana molodang gabe sisianna hita. Di kok mahita tutu marsiajar. Sian gurta ima Tuhan Yesus. Alani songon sisiak kita tung so terbaik do lau madao manang sirang sian gurta. Naing do terus masihol hita, mauas hita, lau pajupang jala marguru tu ibana hita dang marguru tu na asik kita. Oma na parjolo na perlu tekanan di hata ni debata mangigilhon tu hita sudena naing ma adong hawason roha masihol hita makatatay dot debata marhite hata ni debata gurutta holan ibana jala ibana di bagasan hata ni debata natar surat di Bibeli. Wado hamuna aka ama ni huriawan. Apakah talehon ti kita laho mengguruhon hata ni debata? Evaluasi nami adong PPKM daruraton di bulan Juli. Sebelumnya tamay do offline live streaming. Pigama aka ama ni huria tu gereja. Hitama mengevaluasi dirita. Mula-mula boydo martulupulu. Alai dung leling lemuru 5 halak. HP parhobas ni tuhatta nungarade. Lau pasahaton hata ni debata tuhamuna. Ya live streaming. Taida piga halak ma nama doho ti live streaming ini. Hamuna kadongan amani huria. Bican di lehon debata dope hosa hanguluat di hita. Hai bason muse. Taharikot to mai. Asa adong bohalta laho mangadopi zaman nuaingon. Ima naparjolo napaduaon. Naing dohita songon si Filipus na mangarahon dongan na asa dohot mangitot Tuhan Yesus
sisian ni Tuhan diparbohali asa borhat muse laho mangarahon halak na asing gabe sisian ni Tuhan Yesus songon parsuruon ni Tuhan Yesus dinalau borhat ibana tu Banua Gijang naing do satu ujung ni portibion arahonon gabe sisianna ima Matius 28 ayat 10 saat rodi 20. Alai tutu dada ulaun namurai rikok ma jolo tajalo pemberdayaan mangasahon hatan di debata jala digohi to di porbadia jala jumolo ma sian akan najonok tu hita ima isemai keluargata inata ya nakota saya sini bagasta tahalason ma songon uluan di tonga-tonga ni keluarga dileo do tu hita huaso lau mangarahon sude keluargata tu Tuhan Yesus alani naing do jumolo aka amai solhot tu Tuhan Yesus jala manada hasitongan ni debata asa boy aka ama gabe hapataran ni holom dot hasitongan ni Kristus dalan lahu mangarahon halak na asing lumobi ma keluarga. Keluarga itu parjolo ikut tahu basi. Sia nasida ma borhat tu ulauna tu parsikolaanna tu parsauranna ama diguari do songon malim tarjalohita doi songon malim hamuna aka ama naing ma malimi terida di bagasan parangi nadenggan hobar tuhatan ni debata napatoluhon takasdo ditada Tuhan Yesus hita dangadok kita naso ditada Tuhan Yesus ay debatado ibana songon panadaon na di si Nathanael songonido nang panadaon na dihita alani molot tung doti ta tarjo gabe sisianna naikon majo halak na asing mulak tu debata sai pargoguan na dohita garyada dang hasuhatan habisuhon ni debata lau mamake hita gabe hobar tu lomo ni rohana ibana do mamparbohali dohot mamparbisuhi hita malo mamake memberdayakan dengan maksimal nasa na adong di hita asaboy tulus parsuruan ni debata di ngolutta holani unang tulak parsuruani jala madauho sian Tuhani hamuna amani huria adong istilah sapala maridi kotonu sapala mangyutot Tuhani hita teuruti muse laho paraton barita naulii ay ditada Tuhanido ise hita sasitongna songo dia ma panadaw ni Tuhan itu 12 sisiana songo nido dang adong bidana mampudo ibana mengenal siapa kita ini yang sebenarnya sifat karakter ni hita jolma khususna kaum ama
boto Tuhan itu. Apakah halak naringgas mulaulaon, naringgas majahatan di bata, naringgas tu persauran? Apakah kita memiliki sifat karakter pemalas, tidak peduli, egois? Dok lana singi, ta tinggal homai, molo nunga tayuton ibana, ikon saur doi do pambahenan di ngoluta siganupari. Asa halak pe napa jupang dot hamuna aka amanami. Dapotan pasu-pasu sian percupangani. Songo dia ma Yesus manopot si Nathanael. Dapotan pasu-pasu do si Nathanael. Jala didok muse di ayat 51. Lalu kata Yesus kepadanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya engkau akan melihat langit terbuka dan malaikat-malaikat Allah turun naik kepada anak manusia. Di ayat 50 bagian terakhir, engkau akan melihat hal-hal yang lebih besar daripada itu. Jadi dada holan tu 12 sisian ni Tuhani, pasu-pasu ni Tuhani tu nasida alai parsido do hamuna aka ama, parsido do hita salutna nasa na porsia tu ibana sadok gabe sisiani Tuhan Yesus ma hita saluhna. Molo gabe sisiani Tuhan Yesus hita taulama gabe parbarita nauli hita di tonga-tonga ni par nguluatta marhite talenta marhite aha na di pasat Tuhani tuhita regam ni pasu-pasuna. Asa terulima aka dongatta di asini rohani debata. Atong rakmahita lau manuruson pajoni Tuhani tuaka natoropi. He mahita COVID-10 siaon nunga menurun jumlah bilangan yang kana marsait manang korban tapuji matuhatta alai dakolan di pamangan naing ma hita madok moliate tu debata marhite serius hita laho mangulahon lomo ni rohani debata di pasu-pasu Tuhani ma hamuna saluhutna moluadong na di bagasan parsahitok kamuna martangiak kita jala porsia mahita di tangyang tai di pamalum Tuhani akka sahita molo cupang ganggu ni roha arsak ni roha tong mangido hagogoon siya Tuhani. Asa ibana ma mangalehon semangat na baru hita. Molo di bagasan aka hapursuhon alani ekonomi mungkin pangido ma sai lehononi debatado
japalan nalomaki tuhita. Nabasado Tuhani, porsiado hamu disi. Amen. Martangiang mahita. Muliate ma diho ale Tuhan. Nunga taruli hami dihatam na badiai. Parguguamu mahami Tuhan. Patupahon lo meniruham. Secara khusus aka ama nihuria HKBP Kramat Jati. Hatam naung sar di tonga-tonga ni nasida. Marurat marperbue mai ali Tuhan. Hehe mamuse nasida. Mandapoton ho ali Tuhan. Mangido asli rohami hagogoon. Asaboy marlojong mamaritahon hatami di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Jo manasida Tuhan, jala pilih manasida gabe sitidangimu ma di tonga-tonga ni humaliang nasida asa lam rarat hatami di portibion. Tabai Tuhan pasu-pasumi tu nasida marhiti hai pason hagogoon dot lasni roha. Tok tong ma todimi namian di rohan nasida be hasa cak nasida le Tuhan. Lau mamuji pasangapon guarmu. Jalma tang yang namion marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 325 esada marede mahita. Yesus rusudi amuna lojai kuto kudu hamu Tuhan sonangani hamu sudi pamanati hamu niarahu nai kadikoni arsakoni dapakon Tuhani sonani rohai ilihon Yesus. Tapasahat ma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion-leon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masya na nilihon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pelianon. Batibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Puhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutedahami godang ni selon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmahita martangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia mangkuarmu. Se Roma harajaonmu. Se saut malomon di roham di Bonotongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan.
Balua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus, dot holong ni rohan de bata ama, dot parsauran ito ni porbadia ma, mandongani hamu sa luhut na. Muliate ma tapas hatu Tuhata pardenggan basai ala nunga sipul ibadah PHD ama di tonga-tonga ni huriata di pasu-pasu Tuhanima hita saluhutna. Horas